Basemigwe gokora omokia ase amasomo abo, naboigo gotwara amasikani gochia ase aborokia babo, nario baranyare koigwa eki bagosomigwa. Gagokwana ase esukuru y'oboroso gotoka ase eward ya Bogusero, ensemo y'ebunge ya Gitutu Chache South, nigo bono Patrick Lumumba oyio okorigia ekerogo ki'obojumbe ase ensemo y'ebunge eyio, oyio onyare koba kagoikerana ase emesa y'ogoaka mbuya mono ase ogokoria buya ase amatemo KJC omwaka oeta, nigo bono asingereire obuya bwe chisemi naboigo kobeka bene buna nare neganga enene yogochia korenta amagenderero ime y'ensemo y'ebunge eyio. Ngaika iga iga, madam agantebia ng'a abwate eproblem tabwati egento gegokuna eprinter, eria ekobekwa ase ecomputer ekero yarusia amasakara, gose ekero abana bagokora amatemu bagotumia eprinter. Nkamoboria rende, bono okogenda kwaboria buna aba abaibori ba baakana amasakara? Agantebia ee. Nkamotebia tiga ng'ende nkorigerie eprinter nkoretere. Igo rero nareta father eprinter iga iga ase abana b'esukuru eye gose abaibori baye, kwa makini abaibori. Ekero narenge iga iga embura yatwete egetii eke ekiarenge etente, naende naonchokanire ebitii bionsi bire bogusero, bionsi nabo ebinde bire iga, ebinde chitente. Na mimi ninaamini kitu kimoja, naende ntagete kobaboria. Mbora ntobwate eserekari ere obisi bono iga, buna serikali ya kitaifa sivyo? Ebango ngwakana tore? Intwe na abananchi ba Kenya? Mimi mukisha kubaliana na mimi aki mimi nitaenda hata niambie rais akuje hapa atengeneze getie eke. Engaki eye nengaki y'amagenderero. Mimi nilienda mpaka kwa Ndindi Nyoro nikatembea mpaka huko, hakuna matope katika shule yake, ameweka kabro. Nikaenda huko, hakuna mijengo kama ameweka gorofa. Nikaenda huko, watoto wanakula si kama echikoni eria kabati kare garia. Watoto wako na cooks kwa shule. Nikamuuliza, nikamtafuta mpaka bunge na nikamuuliza, wewe mheshimiwa, unatoa wapi hii pesa zote? Akaniambia ninatumia akili. Kwa mfano aganteina emashini nere ekoros cabros, akaenda China akanunua hiyo mashini, akaandika vijana wametengeneza kabro za shule zote za constituency. Mimi na believe in management. Mimi na believe kwamba resources ikiwa kidogo unaweka priorities. Barabara shida, maji shida, classroom shida. Mweke bidii, Utate, utaishi London, utatembea na gari mzuri, utakula chakula mzuri, utatengeneza nywele mzuri. Usikize walimu. Ukiingia kwa class, niliangalia wakati father nasoma misa hapa, wengine wenu mnapiga piga mdomo. Lazima muwe na kitu inaitwa